El puñetazo de mi padre me lanzó contra la pared del vestuario. Con el eco de su voz retumbando como un trueno en el estadio vacío, eres una vergüenza para esta familia. Alberto. Un maricón que mancha el nombre de los Ruiz. Pensé que el dolor en mi mandíbula era lo peor. Pero no, lo peor fue ver en sus ojos no ira, sino asco. Como si yo fuera un tumor que había crecido en su vientre perfecto. Y en ese instante, mientras la sangre me goteaba en la camiseta del equipo, supe que el Valencia IC no era solo un campo de fútbol, era mi tumba disfrazada de gloria. Me limpié la boca con el dorso de la mano. El sabor metálico mezclándose con el sudor rancio del entrenamiento. Papá. Por favor. Murmuré. Pero él ya se había ido, dejando la puerta balanceándose como un péndulo de mi condena. Afuera, el sol de Valencia caía a plomo sobre las calles empedradas del barrio del Carmen, donde los vecinos chismorreaban sobre el chico prodigio del fútbol americano, que acababa de ganar el campeonato regional. ¿Quién iba a imaginar que ese mismo chico, de 17 años, acababa de ser descubierto besando a Pablo en las sombras del vestuario? Pablo. Mi mejor amigo desde los 8. El que me cubría las espaldas en cada jugada. El que me hacía olvidar que en esta ciudad de falleros y paellas, ser gay era como llevar una cruz invisible. El instituto bullía de vida cuando entré esa mañana. El pasillo principal un río de mochilas y risas forzadas. Yo era Alberto Ruiz. El quarterback estrella. El que lanzaba pases perfectos bajo las luces del viernes por la noche, haciendo que las gradas del polideportivo rugieran mi nombre. Pero ahora, cada mirada era un cuchillo, las chicas del equipo de animadoras susurraban detrás de sus manos pintadas de azul y blanco. Los tíos del baloncesto me daban palmadas en la espalda que dolían como recordatorios. ¡Ey! Al. ¿Todo bien? Pareces ¿distraído? Dijo Javier, mi suplente, con esa sonrisa que no llegaba a los ojos. Asentí, tragando el nudo en la garganta. Porque ¿qué iba a decir? Que mi padre me había prohibido pisar la casa hasta que arreglara esta mierda. Que Pablo y yo nos habíamos escondido en el baño de la estación de metro la noche anterior, besándonos con desesperación. ¿Sabiendo que era el último? Valencia era una trampa soleada, con sus naranjos perfumando el aire y el mar Mediterráneo lamiendo la playa de la Malvarrosa como un amante indiferente. Crecí en un piso viejo del Rusafa, donde mi madre cocinaba arroz al horno mientras mi padre gritaba órdenes desde el sofá, retransmitiendo partidos de la liga. Él había sido jugador semiprofesional en su juventud. Un sueño truncado por una lesión. Y yo era su redención, el hijo que lo haría padre orgulloso. Tú serás el que levante el trofeo en Mestalla algún día, me decía, revolviéndome el pelo. Pero nunca mencionó que si era gay. Todo eso se iría al carajo. Mi madre, con sus ojos cansados de coser en la fábrica, siempre había sospechado algo. Alberto. Hijo. El amor no se esconde como un ladrón, me dijo una vez. Pero yo reí. Porque en esta familia católica de misa dominical, esconderse era sobrevivir. Pablo era lo único que me mantenía a flote. Lo conocí en el patio del colegio, cuando él, con su pelo revuelto y acento andaluz traído de Málaga, me defendió de unos matones que se burlaban de mi voz afeminada. Desde entonces, inseparables, compartíamos sueños de huir a Madrid, de unirnos a un equipo universitario donde nadie juzgara. Pero Pablo era más valiente, él salía del armario en conversaciones hipotéticas, mientras yo me ahogaba en el ¿qué pasaría si?
Nuestros besos empezaron inocentes. Robados en el callejón detrás del mercado de Ruzafa. Pero se volvieron urgentes el verano pasado. Cuando el calor nos pegaba las camisetas al cuerpo y el deseo nos hacía temblar. Te quiero. Al. Me susurró una noche en la playa. Con las olas rompiendo como aplausos. Y yo le creí. Porque en sus brazos. Valencia no era una jaula. Pero el secreto se filtró como aceite en agua. Mi padre, entrenando al equipo juvenil, entró al vestuario demasiado temprano esa fatídica tarde de octubre. Nos vio, y yo con las manos en la cintura de Pablo. Sus labios en mi cuello. El mundo reduciéndose a ese rincón húmedo y oliente a linimento. El grito de mi padre fue como un silbato final, fuera de aquí. Degenerado. Pablo huyó primero. Con la cara pálida y los ojos llenos de lágrimas que no derramó. Yo me quedé petrificado. Mientras mi padre me escupía veneno, tu madre no lo sabría soportar. ¿Y el equipo? Dios. El equipo te lincharía. Me dio una semana para enderezarme. Como si el amor fuera una pierna rota. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. En casa. Mi madre fingía no notar las magulladuras en mi brazo. Sirviéndome porciones extra de fideuá con manos temblorosas. Come. Hijo. ¿Qué estás flaco? Decía. Pero sus ojos decían perdóname por no protegerte. Mi padre no me dirigía la palabra, solo gruñía órdenes desde la cocina. Como si yo fuera un recluta fallido. Afuera. El instituto era peor, rumores corrían como vientos de levante. Susurros en los pasillos del edificio modernista del centro. Donde las baldosas hidráulicas crujían bajo mis zapatillas. Alberto el marica. Garabateado en mi taquilla. Con una polla dibujada al lado. Javier. Mi amigo. Empezó a excluirme de las jugadas. Pasando el balón a cualquiera menos a mí. Y en los entrenamientos. Bajo el sol implacable del Turia. Sentía las miradas, no de admiración. Sino de repulsión. Como si mi orientación sexual fuera contagiosa. Pablo y yo nos veíamos a hurtadillas. En el parque de cabecera. Sentados en un banco oculto por sauces llorones. Deberíamos decírselo a todos. Al. Que se jodan. Decía él. Apretando mi mano hasta que los nudillos blanqueaban. Pero yo negaba. Aterrado, mi padre me mataría. ¿Y el equipo? Soy el quarterback. Pablo. Sin mí. Perdemos el campeonato. Él rodaba los ojos. Frustrado. Pero me besaba anyway. Sus labios salados por el mar cercano. Esas noches. Solo en mi habitación con pósters de Messi y el Real Madrid cubriendo las paredes. Me masturbaba pensando en él. En un futuro donde Valencia fuera nuestra. No una cárcel. Pero el silencio me comía vivo, cada práctica era una farsa. Lanzando pases con el estómago revuelto. Sonriendo para las cámaras del periódico local que me llamaba El Futuro de Valencia CF. La presión se acumulaba como nubes antes de la gota fría. Mi madre empezó a dejar notas en mi mochila, hijo. El cura dice que Dios perdona todo. Habla conmigo. ¿Pero hablar de qué? De cómo mi padre me había obligado a ir a terapias con un psicólogo católico que me recetaba rezos en vez de escucha. De las noches en que vomitaba en el baño después de oír a mi padre despotricar contra esos invertidos en la tele. Pablo se distanciaba.
Herido por mi cobardía, nuestras llamadas se acortaban, llenas de silencios que pesaban como cadenas. Te estás perdiendo a ti mismo, Alberto, me dijo una vez. Y colgó. Esa frase me taladraba el cráneo durante las clases de historia, donde el profesor hablaba de la Inquisición como un cuento viejo. Pero para mí era presente, Valencia, ciudad de santos mártires, devorando a sus hijos desviados. En el equipo, la humillación era sutil al principio, como arena en las zapatillas. Javier organizaba salidas a la playa sin invitarme. Y cuando lo confronté en el gimnasio, con el hedor a sudor y goma quemada, solo se rió. Venga, Al, no te lo tomes a mal. Es por el bien del grupo. ¿Sabes? No queremos distracciones. Distracciones. Como si mi amor por Pablo fuera un mal chiste en una paella fría. Durante los partidos amistosos en el Polideportivo de Benimaclet, fallaba pases que antes eran automáticos, el entrenador, un viejo lobo con bigote canoso, me apartaba. Ruiz. ¿Qué coño te pasa? Concéntrate o te saco del 11. Y yo asentía, mordiéndome el interior de la mejilla hasta sangrar. Porque admitir la verdad era rendirse. La familia se resquebrajaba en silencio. Mi hermana menor, Carmen, de 14 años, me espiaba desde la puerta de mi habitación. Sus trenzas deshechas como mi coraje. Hermanito, ¿por qué papá grita tanto? Preguntó una noche, acurrucada en mi cama. Le conté una media verdad, es el trabajo. Peque. Pero ella vio las lágrimas en mis ojos y me abrazó. Su cuerpo delgado temblando. Mi madre. Mientras planchaba camisas en la salita con vistas al caos de Russafa, susurraba oraciones a la Virgen de los Desamparados. Una vez, la pillé llorando en la cocina. El cuchillo cortando cebollas como mi alma. Alberto. El amor es amor. Pero aquí. Aquí duele. Dijo. Y me dio un abrazo que olía a lavanda y resignación. Pablo y yo nos encontramos en la estación de Sátiva, bajo los arcos modernistas que bullían de turistas. No aguanto más esta mierda. Explotó él. Su voz ecoando contra las columnas. Le conté sobre el psicólogo. Sobre las sesiones donde me obligaban a ver vídeos de familias normales. Y él me miró como si yo fuera un extraño. Estás dejando que te rompan. Al. Y me rompes a mí con eso. Sus palabras fueron un latigazo, lo besé allí mismo. En un rincón olvidado. Ignorando las miradas de los viajeros. Pero al separarnos, supe que el abismo entre nosotros crecía, él quería libertad. Yo cadenas para sobrevivir. Las prácticas se volvieron infierno puro. En el campo del instituto, con el río Turia seco a lo lejos y el skyline de la ciudad de las artes reluciendo como una promesa falsa. Los compañeros empezaron con bromas inofensivas. Pásamela suave. Al. No vaya a ser que te emociones. Soltaba Miguel. El running back. Guiñando un ojo al resto. Reían. Un coro de hienas bajo el sol valenciano. Y yo tragaba bilis. Lanzando el balón con más fuerza. Como si pudiera arrojar mi rabia al aire. El entrenador lo notaba. Pero callaba, rumores decían que mi padre le había pedido vigilarme. ¿Y Pablo? Pablo dejó de venir a los entrenamientos. Alegando exámenes.
Pero yo sabía la verdad, el miedo lo alejaba. O quizás mi debilidad. Una noche de noviembre. Con la lluvia torrencial azotando las persianas de mi ventana. Mi padre entró en mi habitación. Mañana hablas con el equipo. Les dices que fue un error. ¿Un chiste? ¿O te echo de casa? Su voz era acero. Forjado en años de frustración por su propia carrera fallida. Me quedé mirando el techo. Las grietas como venas de mi secreto expuesto. Papá. No es un error. Es quien soy. Golpeó la pared. El yeso temblando. Eres un Ruiz. Y los Ruiz no son maricones. Salió. Dejando el eco de su portazo. Lloré entonces. Por primera vez en meses. El colchón empapado en lágrimas saladas como el mar de Valencia. El dolo se acumulaba en capas. Como las fallas que quemaríamos en marzo. Pero sin la catarsis del fuego. En clase de literatura. Analizábamos a Lorca. El poeta gay asesinado. Y el profesor elogiaba su pasión trágica. Yo garabateaba en mi cuaderno, Federico. ¿Cómo lo soportaste? Pablo me mandó un mensaje esa tarde, te echo de menos. Pero esto nos está matando. Hablemos. Nos vimos en el Café de las Horas. Con su decoración Art Nouveau y el aroma a chocolate caliente que no calmaba nada. Al. Sal del closet. Por ti. Por nosotros. Suplicó. Sus ojos marrones suplicantes bajo la luz tenue. Lo intenté, Pablo. Mi padre. El equipo. Pero las palabras se ahogaron. Y él se levantó. Dejando la cuenta sobre la mesa. Adiós. Alberto. No puedo ser tu secreto más. Esa ruptura fue el primer corte profundo. Caminé de vuelta a Rusafa bajo la llovizna. Las calles resbaladizas como mi voluntad. Mi madre me esperaba con una sopa caliente. Pero comí en silencio. El vapor empañando mis gafas. Hijo. El silencio es el peor asesino. Dijo. Y por un segundo. Quise contárselo todo, el beso. El puñetazo. El vacío donde Pablo había estado. Pero tragué. Porque en Valencia. Las verdades se entierran como tesoros piratas en la albufera. Los entrenamientos se volvieron rituales de humillación. Javier tomó mi puesto en las simulaciones. Y cuando protesté, el grupo entero me rodeó en el vestuario. Húmedo y claustrofóbico. Vete a jugar con tu novio. Maricón. Escupió Miguel. Empujándome contra los lockers. Caí. El metal frío mordiendo mi espalda. Y por primera vez. No me levanté sonriendo. ¿Basta? Murmuré. Pero ellos rieron. Saliendo en manada. Solo. Con el agua goteando del techo como lágrimas ajenas. Me rompí, sollozos ahogados contra las rodillas. El mundo reduciéndose a ese cubículo de azulejos sucios. Mi padre lo supo todo al día siguiente. Por un compañero que lo llamó preocupado. Entró furioso en el comedor. Donde mi madre servía gazpacho. Has avergonzado al equipo. Renuncia. O lo haré yo por ti. Mi madre intervino por primera vez, basta. Manuel. Es nuestro hijo. Pero él la ignoró. Apuntándome con el dedo, elige, el fútbol o esa. Aberración.
Elegí callar. Pero dentro. Algo se quebraba, el hijo obediente moría. Y en su lugar crecía una rabia sorda. Como el rugido lejano de las olas en la Malvarrosa. Navidad se acercaba. Con sus luces en la plaza Ayuntamiento y el olor a buñuelos fritos. Pero para mí era una farsa. Pablo me bloqueó en el móvil. Y el instituto era un laberinto de miradas. Fallé un pase clave en un partido de pretemporada. Y las gradas silbaron mi nombre por primera vez. Ruiz. Despierta. Gritó el entrenador. Desperté. Sí, en sueños. Veía a Lorca susurrándome, duende. Esa fuerza flamenca del dolor. Pero el duende no pagaba facturas ni salvaba reputaciones. El punto de quiebre llegó una fría mañana de diciembre. Con el viento de gregal azotando las palmeras del paseo marítimo. El entrenador me llamó a su oficina. Un cuchitril lleno de trofeos polvorientos y fotos de equipos pasados. Alberto. El directivo ha hablado. Tú. Situación está afectando al moral. Renuncia voluntariamente. O te expulsamos. Sus palabras fueron un mazazo. Pero lo peor fue la piedad en sus ojos, no ira. Sino lástima. Como si yo fuera un perro callejero. Salí tambaleando. El pasillo interminable. ¿Y en el baño? Vomité hasta vaciarme. Llamé a Pablo desde una cabina. La voz ronca, vuelve. ¿Lo necesito? Pero él. Al otro lado. Solo suspiró, Alberto. Ya es tarde. Me has elegido a ellos. Colgó. Y el auricular se me resbaló. Colgando como mi esperanza. Afuera. Valencia despertaba, vendedores de horchata en el mercado central. Niños corriendo hacia la escuela. Pero yo estaba muerto en vida. Caminando hacia el instituto como un zombi. El secreto pudriéndome las entrañas. Esa noche. Solo en el balcón. Con la ciudad extendida como un mapa de luces. Mi madre se sentó a mi lado. Hijo. Vi a Pablo hoy. Me preguntó por ti. Lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas. Mamá. Lo perdí todo. Ella me tomó la mano, no todo. Tienes tu verdad. Por primera vez. Le conté, el primer beso. El pánico. El amor que me hacía sentir vivo. Lloramos juntos. El viento llevándose nuestros sollozos hacia el mar. Al día siguiente. El equipo tenía un partido clave contra el Instituto de Alicante. Me vestí en silencio. La camiseta ajustada como una soga. En el vestuario. Javier me miró, hoy juegas tú. Al. Pero no la cagues. Asentí. El corazón latiendo como un tambor de fallas. El campo estaba abarrotado. El sol alto pintando todo de oro falso. Calentando. Vi a mi padre en las gradas. Brazos cruzados. Expresión de granito. ¿Y a Pablo? En la fila superior. Con ojos que no me esquivaban. El partido empezó como un torbellino, pases rápidos. Tackles que resonaban como truenos. Yo dirigía. Voz firme por primera vez en meses. Pero dentro. El pánico bullía. En el segundo cuarto. Con el marcador empatado. Vi la jugada perfecta, un hueco en la defensa. El running back libre. Lancé.
Pero el balón se desvió, o lo desvié yo. Chocando contra el poste. Golpe fallido. Las gradas rugieron en decepción. Y Javier gritó, «¡Joder! Alberto». En ese momento, algo se rompió del todo. Me quedé quieto en el campo. El barro pegándose a mis cleats. El mundo ralentizándose. El entrenador pitó tiempo muerto. Pero yo no me moví. Miré al público, mi padre. Con el rostro enrojecido, Pablo. Inclinado hacia adelante, mi madre. Con las manos en oración. Y entonces, sin planearlo, grité, «¡Basta! No soy vuestro quarterback perfecto. Soy gay. Y Pablo es mi amor. ¿Y si eso os jode? ¿Qué os joda?». El estadio enmudeció. Un silencio como el antes de la mascleta. Mis compañeros me miraron boquiabiertos. El balón rodando olvidado a mis pies. Javier balbuceó, «¿Qué coño?». Pero yo seguí. La voz quebrándose pero firme, «He fingido por vosotros. Por mi padre. Por esta mierda de ciudad que adora el fútbol pero odia el amor. Pues ya está. Renuncio. Que juegue otro». Me quité el casco. Lo lancé al suelo. El plástico crujiendo como mi caparazón roto. El entrenador corrió hacia mí. Pero lo aparté, «No. Señor. Esto acaba aquí». Corrí hacia las gradas. Ignorando los murmullos que estallaban como fuegos artificiales. Subí los escalones de 2 en 2. El aliento corto. Hasta Pablo. Él se levantó. Lágrimas en los ojos. Y nos abrazamos allí. Delante de todos, un beso salado. Desesperado. Con el estadio como testigo. «Lo siento», murmuré contra su boca. «Te quiero», respondió él. Y el mundo se redujo a eso. Bajé. O más bien, me arrastraron los de seguridad. Pero no importaba. Mi padre esperaba en el parking. El coche rugiendo impaciente. «Sube. Ahora», ordenó. Subí. El silencio espeso como niebla. Condujo en furia. Las luces de Valencia desfilando borrosas. «Has destruido todo», espetó al llegar a casa. «El equipo. Tu futuro». Mi madre salió. Pálida, «Manuel. Escúchalo». Pero yo lo corté, «No. Mamá. He destruido la mentira. ¿Y si eso significa que me echéis? Pues echadme». Se hizo un silencio eterno. Mi padre me miró. No con asco, sino con algo nuevo, grietas en su armadura. «Eres un egoísta», murmuró. Pero su voz temblaba. Se fue a la salita. Cerrando la puerta. Mi madre me abrazó, «Has sido valiente. Hijo. Ahora. Respira». Esa noche, Pablo vino a casa, mi madre lo dejó entrar. Nos sentamos en mi cama. Manos entrelazadas. Hablando en susurros de un futuro incierto. «¿Mañana?» «¿Qué?», preguntó él. «Mañana soy libre», respondí. Y por primera vez lo creí. Los días siguientes fueron un torbellino de consecuencias.
El instituto suspendió las clases por el incidente. Y los periódicos locales, Levante EMV. Las provincias, titularon, Escándalo en el Valencia y, quarterback sale del armario en pleno partido. Mi foto. Con el casco en el suelo. Circulaba por WhatsApp y Twitter. Algunos llamándome héroe. Otros monstruo. Javier me mandó un mensaje, lo siento. Tío. Fue una mierda. No respondí, el perdón vendría después. ¿O no? Mi padre no hablaba. Pero dejó de gritar. Una mañana. Lo vi en la cocina. Hojeando un artículo sobre derechos LGBT en España. El periódico arrugado en sus manos callosas. No dijo nada. Pero dejó el plato de desayuno servido. Pequeños gestos. Como las olas lamiendo la playa, erosión lenta. Mi madre organizó una cena familiar. Con paella valenciana humeante. Y por primera vez. Hablamos, de su juventud reprimida. De cómo el catolicismo la había atado. Hijo. El amor no es pecado, el odio sí. Dijo. Y mi padre asintió. Mudo. Pablo y yo volvimos a ser nosotros. Paseando por el jardín del Turia. Donde los puentes modernistas cruzaban ríos secos de recuerdos. Gracias por no rendirte. Me dijo una tarde. Besándome bajo un naranjo en flor. Pero la libertad tenía precio, el equipo me expulsó formalmente. Y las becas universitarias se evaporaron. No importa. Le dije. Encontraré mi camino. Empecé a escribir. Un blog anónimo sobre ser gay en Valencia. Y las visitas crecieron, chicos como yo. Compartiendo historias en los comentarios. Semanas después. El instituto organizó una asamblea. El director. Con su corbata torcida. Habló de tolerancia. Pero yo subí al podio sin invitación. No quiero tolerancia. Dije al micrófono. La sala en silencio. Quiero aceptación. Porque el amor no se tolera, se vive. Aplausos dispersos. Pero Pablo. En la primera fila. Aplaudió fuerte. Y eso bastó. Mi padre y yo tuvimos nuestra charla en la Malvarrosa. Sentados en la arena con el mar rugiendo. Te fallé. Hijo. Admitió. Voz ronca por el viento. Pensé que el fútbol te salvaría. Pero era yo el que necesitaba salvarse. Lo abracé. Salado por lágrimas y olas. Ahora lo intentamos juntos. Dije. No fue un final de película, fue real. Crudo. Como Valencia, sol y sombra entrelazados. Hoy. Meses después. Camino por Rusafa con Pablo de la mano. Ignorando las miradas residuales. El instituto me invitó de vuelta como embajador. Y lanzó pases en un equipo amateur. No por gloria. Sino por pasión. Mi padre viene a los partidos. Gritando mi nombre con orgullo nuevo. Y cuando el sol se pone sobre el Mediterráneo. Tiñendo el cielo de naranja. Pienso, el giro final no fue renunciar al balón. Sino recuperarme a mí mismo. ¿Y si el verdadero touchdown es ser visto? ¿No ha aplaudido? En Valencia. Donde las fallas arden y renacen. Yo renací de mis propias cenizas. ¿Y eso? Queridos. Es el juego de la vida.